Woblubowana dojutrowna zaběra je debjenje jutrownych jejkow. Wjele swójbow we Łužicy tradicionelnje Ćichi pjatk abo Ćichu sobotu jejka wóskuje. Hač do 20., zdźěla hač do połstatych lět 20. lětstotka wužiwachu so za to materialije z burskeho hospodarstwa, kaž husace abo kokošace pjera a pčołkacy wósk. Za barbjenje wuwarichu so cyblace běliski, skory, žitowe stwjelca, čerwjena rěpa abo čerwjeny kał. Dźensa kupuja so chemiske barby. W Serbskej Łužicy nałožuja so štyri techniki za wudebjenje jejkow: wóskowanje, bosěrowanje, škrabanje a wužrawanje. Wóskowanje je najstarša a najznaćiša technika při wudebjenju jejkow. Horcy wósk so z pomocu pjerka abo z hejkojtej jehličku na jejowu skorpiznu přenjese. Su to stajnje samsne zakładne formy kaž třiróžk, rombus abo kósnik, smužka a dypk. Přez wšelakore přirjadowanje a wjerćenje so přeco zaso nowe mustry wutworja. Woblubowane motiwy su słónčne kolesa, pruhowe promjenja a hwězdy. Započina so z najswětlišimi barbami a zawodźěłaja so z tym městna, kotrež maja běłe wostać. To móže so z wjele barbami wospjetować. Na kóncu so wósk sćopli a skedźbnje wotrěwa. Techniku bosěrowanja wožiwichu w 1980 lětach. Za přenjesenje wóska na běłe, brune abo ze swětłej barbu barbjene jejo trjebaja so tohorunja pčołkacy wósk abo wšelake wóskowe družiny, kotrež maja kumštnu barbu we sebi. Namolowane motiwy a mustry wostanu na jeju. Za škrabanje wužiwa so nóž abo fila z wótrej špicu. Na jeja z ćmowej abo sylnej barbu so muster škraba. Mustry wupadaja filigrane a něžne, dokelž so z cyle rjanymi škrabanymi smužkami zestajeja. Motiwy su často stilizowane kwětki a ranki. Rady so mjeno wobdarjeneho, zbožopřeća abo hrónčka do mustra zadźěłaja. Za wužrawanje wužiwaja so sylnje wobarbjene jeja, kisalina, lapka a woclane pjero. Něhdy wužiwaše so wótra kawowa brěčka, dźensa je to skerje rozpušćena kisalina. Wona so z pjerom na jejo moluje, začeńdźe někotre sekundy, žerje so při tym do barby, potom wotrěwa so z lapku a muster so jewi. Wudebjenje jejkow z tutymi technikami praktikuja so dźensa w swójbach, šulach, pěstowarnjach a druhich zarjadnišćach. Serbske jutrowne jejka su so mjeztym z markowym znamjenjom serbskeho ludoweho wuměłstwa stali. Kóžde lěto organizuja so po cyłej Łužicy wiki jutrownych jejkow a wotměwa so wubědźowanje wo najrjeńše serbske jutrowne jejko.